Dicen que los perros callejeros no sueñan, pero yo sí. Soñaba con un techo, con una voz que dijera mi nombre, con una caricia que no doliera. Y cuando la encontré, la perdí. Esta es mi historia, la historia de El Chipacay, el perro que sobrevivió al olvido y al destino. No recuerdo exactamente cuándo empecé a ser el Chipacay. Tal vez fue el día que dejé de tener miedo, o más bien, el día que entendí que el miedo era lo único que me mantenía con vida. Yo no nací en la calle. Nací en un patio donde olía a pan caliente y a niños corriendo. Pero un día, el portón se quedó abierto, la curiosidad me ganó, y la vida cambió para siempre. Desde entonces el mundo dejó de oler a pan y empezó a oler a lluvia, a gasolina y a soledad. Aprendí a esquivar ruedas, a dormir entre cartones y a leer las miradas de la gente, unas con ternura, otras con piedras escondidas. En la calle no hay promesas, solo instintos. Y si no aprendes rápido, te apagan como si nunca hubieras existido. Me decían Chipacay porque, según un muchacho que me encontraba a veces en el mercado, yo era flaco, rápido y duro de atrapar. Siempre llevaba una gorra sucia y me lanzaba restos de pollo cuando nadie lo veía. «Tú eres calle, Chipacay», me decía riendo. Yo no sabía qué quería decir exactamente, pero sonaba a algo que se gana, no a algo que se pide. Las noches eran largas. Escuchaba a otros perros ladrar desde lejos, cada uno contando su historia con el eco. Algunos ladraban por hambre, otros por miedo. Yo ladraba solo cuando era necesario, porque el ruido llama problemas. Había aprendido a caminar sin ser visto, a moverme con el viento. En ese silencio, uno se vuelve sombra, y las sombras sobreviven más que los que hacen ruido. Una vez encontré un cachorro perdido, temblando bajo una banca. Tenía los ojos igual que los míos cuando era pequeño, llenos de preguntas. Lo olí y supe que no sobreviviría una noche solo. Lo empujé suavemente con la nariz y lo llevé conmigo a un viejo taller abandonado. Ahí, entre fierros y aceite seco, hicimos nuestro refugio. Le llamé Piquín. Era travieso, curioso, y tenía esa chispa que yo había perdido hace tiempo. Por primera vez en años, sentí algo parecido a esperanza. Durante semanas vivimos como una familia improvisada. Yo conseguía comida rebuscando entre los puestos del mercado, y él me esperaba moviendo la cola como si cada día fuera una fiesta. Pero la calle nunca deja de probarte. Una tarde, mientras buscábamos agua cerca del basurero, unos perros grandes llegaron. No eran como yo. Ellos no buscaban sobrevivir, buscaban dominar. Piquín se escondió detrás de mí. Yo no era el más fuerte, pero tampoco el que huye. No te diré todo lo que pasó, solo que esa noche entendí que proteger algo te da un motivo que va más allá del hambre. Salimos vivos, aunque golpeados, y desde entonces Piquín me miraba con un respeto silencioso. En sus ojos ya no había tanto miedo, y en los míos, un reflejo que no conocía, el de un viejo guerrero que ya no lucha solo por sí mismo. Pasaron los días, y el sol se volvió más caliente. Las banquetas quemaban las patas y el aire traía el olor del verano mezclado con smog. Una tarde, escuché voces nuevas en la colonia. Eran hombres con chalecos naranjas, cargando tubos y herramientas. Decían que pronto demolerían el taller viejo. Sentí un escalofrío. Ese era nuestro hogar, el único lugar donde podíamos dormir sin mirar atrás. Piquín me miró como si entendiera que algo se iba a romper en nuestro mundo pequeño. Esa noche no dormí. Escuché cada sonido, cada auto, cada gota que caía del techo roto. Pensé en correr, pero ¿a dónde? La calle es grande, sí, pero no tiene esquinas seguras. Cuando el amanecer empezó a pintar el cielo, decidí que nos quedaríamos un día más. Solo uno más. A media mañana, los hombres regresaron. Sus pasos retumbaban en el suelo. Sus voces eran órdenes cortas. Yo ladré, intentando advertirles que ahí vivíamos. No me escucharon. El ruido del metal golpeando concreto hizo que Piquín se escondiera detrás de mí. Corrí hacia el fondo del taller.
buscando una salida, pero el camino estaba bloqueado por montones de chatarra. La desesperación tiene su propio olor, y esa mañana todo olía a eso. «¡Oigan!», gritó uno de los hombres. «¡Hay algo moviéndose ahí!». No tuve tiempo de pensar. Empujé a Piquín hacia un hueco entre dos paredes. Le di un empujón con el hocico y le ladré fuerte, como diciéndole «corre». Él dudó unos segundos. Me miró con esos ojos que parecían pedir permiso para quedarse, pero luego, como si entendiera mi voz sin palabras, salió corriendo. Yo me quedé atrás. Las máquinas rugieron. El suelo temblaba. Cada golpe del martillo era como un trueno. Intenté moverme, pero una lámina cayó cerca y el sonido me paralizó. Todo mi cuerpo temblaba, no de miedo, sino de impotencia. No podía dejar mi hogar, pero tampoco podía salvarlo. El polvo me cubrió el hocico. Los ojos me ardían. Escuché el ladrido de Piquín a lo lejos, desesperado, llamándome. Pero el ruido era tan fuerte que se perdía en el aire. Sentí un nudo en la garganta, uno que ningún perro debería sentir. Y en ese momento, supe que estaba solo otra vez. El ruido se detuvo de pronto. Un silencio extraño se apoderó del lugar. Solo se oía el viento colándose entre los huecos de las paredes rotas. Tosí. Olía a cemento fresco, a metal caliente. Detrás de una pila de fierros vi un pequeño espacio. Si lograba pasar por ahí, tal vez podría escapar. Avancé lento, arrastrando una pata que me dolía desde hace días. El polvo caía sobre mí como una lluvia gris. Cuando estaba a punto de salir, escuché pasos. No eran los de los hombres. Eran suaves, rápidos, y entonces lo vi. Piquín había regresado. Me buscaba entre los escombros, empujando pedazos de madera con el hocico. Quise ladrar, pero el aire no me alcanzaba. Él se acercó, olfateando el suelo, hasta que nuestras miradas se cruzaron. No sé cómo lo logró, pero empezó a cavar desesperado, intentando abrirme paso. Fue ahí cuando escuché el motor encenderse otra vez. Los hombres no se habían ido. Iban a continuar con la demolición. Miré a Piquín y quise gritarle que corriera, que no se quedara ahí, pero solo salió un gemido débil. Él, en lugar de huir, siguió escarbando. El suelo vibró y una sombra enorme cubrió todo el lugar. Todo se volvió polvo, ruido y luz. No recuerdo cuánto tiempo pasó. Solo sé que sentí el calor del sol en mi cara y el sonido de una voz humana distinta, calmada, suave. Intenté abrir los ojos, pero todo giraba. Escuché a alguien decir, «Hay un perro vivo aquí». Y después, silencio. No sé dónde estoy ahora. Huelo a desinfectante, a metal limpio, a algo que no reconozco. Oigo pasos suaves y voces que no gritan. Intento moverme, pero el cuerpo no me responde. Solo puedo pensar en Piquín. ¿Habrá escapado? ¿Estará bien? Prometo que si logro levantarme lo buscaré, aunque tenga que seguir el rastro del viento, aunque las calles cambien de nombre. No puedo rendirme ahora, no después de todo lo que sobrevivimos juntos, porque si algo aprendí en esta vida, es que los verdaderos lazos no se rompen con el miedo ni con la distancia, y justo cuando pienso en eso, escucho un ladrido familiar, débil, pero claro. Mi corazón late más fuerte. No sé si es un sueño o si de verdad está ahí, buscándome otra vez. Intento mover una pata, solo un poco, y lo logro. Abro los ojos y veo una silueta pequeña tras la puerta. Esa cola moviéndose no puede ser otra. El chipacay todavía respira, pero algo me dice que lo más difícil está por venir. No sé cuánto tiempo estuve ahí, quieto, con el corazón golpeándome el pecho como si quisiera salirse. El silencio del callejón era raro, pesado. Solo se escuchaba el gotear de una tubería y el eco de mis respiraciones. Sentía que cualquier sombra se podía convertir en peligro, pero de pronto escuché algo distinto. Pasos humanos. Mi primer instinto fue correr, pero algo en esos pasos sonaba diferente. No eran como los de los que tiran piedras o gritan cosas feas. Eran lentos, suaves. Una voz de niña rompió el silencio. «Mira, mamá, un perrito». Me quedé congelado.
Nadie me había dicho perrito en mucho tiempo, solo quítate, fuera, asco. Pero esa voz sonaba limpia, curiosa, sincera. Su mamá se acercó despacio. Yo retrocedí temblando, con la cola entre las patas. Tenía miedo. No sabía si venían con buena intención o si solo querían sacarme de ahí. Pero la niña se agachó y sin miedo me extendió la mano. Olía a jabón, a casa. Dudé un momento, di un paso, otro, y sentí su caricia en la cabeza. Fue tan raro que me dieron ganas de llorar. Si es que los perros pudiéramos hacerlo, la señora dijo. Parece que lleva días sin comer. Y sí, llevaba muchos. Ella buscó en una bolsa y me ofreció un pedazo de pan. No era mucho, pero para mí fue un banquete. La niña me miraba como si hubiera encontrado un tesoro. «Podemos llevarlo, mamá, ¿sí?» Yo no entendía sus palabras, pero podía leer su mirada. Esa niña no me veía como una plaga. Me veía como alguien que merecía una oportunidad. No todo fue fácil. Al principio no confiaba. Cada ruido me hacía brincar. Cada sombra me hacía esconderme. En esa casa nueva todo olía distinto. A limpieza, a comida caliente, a cariño. Dormí por primera vez en un lugar seco, con una cobija que tenía olor a humano. Y esa noche, cuando cerré los ojos, no soñé con hambre ni con miedo. Soñé con correr. Los días pasaron y me fui ganando su confianza, y ellos la mía. La niña me puso nombre, el Chipacay. Dijo que era por un dibujo animado que le gustaba, aunque nunca entendí bien qué era eso. Pero me gustó como lo decía, con alegría. Al principio, me daban miedo los espejos. Pensaba que había otro perro que quería robarme la comida. Después entendí que ese reflejo era yo, y me sorprendió lo flaco que estaba, lo gastado. Pero cada día me sentía más fuerte. Comía bien, corría en el patio, ladraba sin miedo. Y aunque aún tenía cicatrices, ya no dolían tanto. La niña jugaba conmigo todos los días. A veces me hacía usar gorros, me envolvía en cobijas o me hablaba como si yo entendiera todo. Pero lo más bonito era cuando se reía. Esa risa tenía algo que me curaba por dentro, porque en cada carcajada sentía que el mundo por un momento dejaba de ser tan frío. Sin embargo, un día todo cambió. La puerta de la casa quedó entreabierta y escuché un sonido que me erizó el lomo. Otro perro, allá afuera, llorando. No pude evitarlo. Salí corriendo sin pensar. Quería ayudar, o al menos saber qué pasaba. Pero en la calle, el ruido, los coches y los gritos me confundieron. Corrí, y cuando me di cuenta, estaba perdido otra vez. El miedo volvió. Las sombras, el frío, el hambre. Todo lo que creí haber dejado atrás me alcanzó en segundos. Busqué el camino de regreso. Olfateé cada rincón, pero la lluvia empezó a caer y el olor de mi casa se fue borrando. Me metí bajo una banca, tiritando, mientras la noche se hacía más oscura. Pasaron las horas. Escuché pasos, motores, relámpagos. Todo me recordaba que ya no estaba seguro. Pensé en la niña, en cómo me llamaba mi Chipacay, y sentí que algo dentro de mí se apagaba poquito a poquito. Pero justo cuando creí que todo se había perdido, escuché una voz que me hizo levantar la cabeza. Era ella. ¡Chipacay!, gritó, con esa mezcla de llanto y esperanza. Corrí hacia la voz con todas mis fuerzas, pero un auto se atravesó en medio del camino. Frenó en seco y todo fue un caos de luces y agua. El corazón se me salió del pecho. Me quedé quieto, empapado, con los ojos fijos en ella al otro lado de la calle. Lloraba, llamándome una y otra vez. Sentí miedo de cruzar. El ruido era ensordecedor, los faros me cegaban, pero sabía que si no lo hacía, la perdería. Tomé aire, bajé la cabeza y me lancé. No vi más que luces y lluvia, pero escuché su grito, su voz, y sentí algo que no sabría explicar. Como si todo el mundo se detuviera solo por un segundo, entre el miedo y el amor. Y ahí, justo ahí, terminó la historia. O tal vez apenas estaba por comenzar. Cuando abrí los ojos,
todo estaba en silencio. Sentía calor. Una luz suave me daba en la cara y el olor era el de mi casa. No entendía cómo había llegado, pero ahí estaba ella, mi niña, dormida a mi lado, abrazándome como si temiera perderme otra vez. Me moví apenas y ella despertó. Sus ojos se llenaron de lágrimas, pero esta vez no eran de miedo, eran de alivio. Te encontré, Chipacay. Nunca más te me vas a escapar. Yo solo la miré, sin entender del todo sus palabras, pero entendiendo su corazón. Porque los perros no hablamos, pero sentimos. Sentimos cuando alguien nos ama, cuando nos espera, cuando se queda a nuestro lado aunque todo parezca perdido. Desde ese día ya no me sentí un perro callejero. Ya no fui el que dormía bajo la lluvia o el que temblaba en la oscuridad. Ahora tenía un lugar, una familia y un nombre que sonaba a amor. Y aunque sigo siendo curioso, inquieto y un poco travieso, cada vez que veo una puerta abierta, no pienso en escapar. Pienso en lo afortunado que soy por tener un hogar al que regresar. A veces, cuando me acuesto en mi rincón favorito, cierro los ojos y recuerdo aquel callejón oscuro donde empezó todo. Me gusta pensar que, de alguna manera, la vida me dio otra oportunidad. Porque incluso los que nacimos entre sombras, merecemos un rayo de luz. Y si tú estás viendo esto, recuerda algo. Los héroes no siempre llevan capa. A veces tienen 4 patas, una historia difícil y un corazón que solo busca un poco de cariño. Si esta historia tocó tu corazón, suscríbete y compártela con alguien que ame a los animales tanto como tú. Así más personas conocerán la historia de El Chipacay, el perro que aprendió que siempre hay esperanza, incluso en las calles más frías.